Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa, kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo rā. Tēnā rawa atu koe e te whaea, koe kua kōkiri i ngā kaupapa hakaora, whakapakari i tō tāua reo Māori i roto i ngā tau. E tino mōhio nei ana te ngākau Inā rā te nui o ngā ngākau kua whakakīkīia e koe ki te aroha, ā, e, e hia kē ngā, ngā arero, ngā māngai kua, kua whāngaitia e koe ki te reo Māori. Ā, nō reira e mihi ana ki a koe, ā, me ēnei tini kaupapa, me ēnei tini wheako, me ēnei tini akoranga, ā, e kawea nei e koe. Kia ora, kia ora Rāwhiti. Ā, hoi anō me tīmata ake pea au i, i, ki taku reo tonu, ā, i tupu ake au i roto i te reo, waimarie ahau, ā, ko taku pāpā me taku māmā, ā, rāua tokorua, koina te, te reo i tō mātou kāinga. Ā, ahakoa i aua wā, i tīmata te aukatihia o tō tātou reo i a au e tupu ake ana. Ko te kōrero mai o taku pāpā, e puta koe ki waho, Ki reira koe mahi ai i ngā mahi o waho, engari ka kuhu mai koe i te kuahana, ko tō reo te mea hei tiaki māu. Nō reira, ka mau ērā, ērā akoranga ki a au. Mm. Ā, ā, huri te tau, huri te tau. Nā, ka, Me kōrero pea au mō te, mō te wāhanga i uru ai au ki ngā mahi whakaako. Mm. Tīmata pea tāua ki reira. Pai, pai, pai. I tīmata i ngā tau 70, ā, ko, ka puta te pānui ā, ki te motu. Koutou te hunga e mau ana i te reo, haere mai kia whakangunguhia koutou hei kaiwhakaako i roto i ngā kura tuarua. Ka whakaaro au, ka kōrero au ki taku pāpā. Ka mea mai ki a au, hoi anō tāku ki a koe kia tūpato. Ā, ka tūtaki ana koe i wētahi o ngā tāngata e whakangungu nei i te reo. Ā, ko tāku ki a koe, puritia tō reo o Ngāpuhi. Kaua rawa koe e tuku i tō reo kia ngaro. Me taku whakaaro i taua wā, he reo Māori, he reo Māori, he aha te rerekētanga? Kāore au i mōhio ki ngā rerekētanga, āe. Ā, nā, ka, ka tono au, ka whakaae mai, ka mea mai ki a au, ā, e kō, ko tō reo i hoatu ki a koe, ehara hei noho noa iho māu ki runga. Ko tō reo i hoatu ki a koe hei whāngai māu ki te hunga e hiakai ana, ki te hunga e kaingākau ana ki te reo. Koina tāu mai. Ana, ka haere. Pēhea tō pakeke i tērā wā? Pēhea tō kaumātua? Ā, i āhua 39, 40. Ā, ā. Well, i taua wā, kua, kua Kua, kua tokoono kē waku tamariki, kua mutu taku wā, well, ehara i te mea kua mutu, engari kua pakeke haere waku tamariki. Ka tīmata au ki te whakaaro he aha, he aha taku ao i, i mua atu, i, i muri mai i te whakatupu tamariki. He aha te ara hou hei takahi Āe, āe, ka puta nei te pānui ka whakaaro au, koina pea te mea hei whai māku. Ka tono au ki te Kāreti o Tāmaki Makaurau, Kāreti whakaako, kaiwhakaako. Ka whiwhi au i te, i te, well, ka haere au kia, kia whakamātauhia e ngā tohunga o taua wā. Ko wai ngā tohunga o taua wā? Ko Tāmati Reedy, ā, ko ā, Penfold, ā, ko ngā tino ā, tohunga o taua wā e whakarauora ana, e, ehara rā i te whakarauora i te reo, engari e poipoi tonu ana i te reo kia ora mm. tonu. Um, nō reira, ka, ka kuhu atu au. Me taku kōrero ki a Vern rāua ko Tāmati, ei, kua kuia rawa au mō tēnei mahi, he 40 aku tau, mm. Ā, tērā pea he kuia rawa ai, ka mea mai rāua ki a au, Kāore. Koina ngā tau e hiahia ana mātou. Kia whakamātauhia koe, ā, me te mea nei kua mōhio koe ki te ao. Kua mōhio hoki koe ki a koe anō. Āe, āe, āe. Ehara i te mea ka, ka tītaha tō hīkoi. Ehara i te mea ka, ka haere ki te kāreti ki te rapu i tōku tūturutanga. Āe. Ā, nā ka mea mai ki a au, ā, e hiahia ana mātou kia uru mai koe. Hmm. Nō rātou kē te waimarie. Nā, ko Maxine Tamahori tā mātou ā, tohunga kaiwhakaako i a mātou i taua wā. Ā, he rahi tonu mātou i uru atu, ā, āhua 15 nei pea mātou. Mm. Nō Te Tai Tokerau katoa? O? Kāhore, kāhore nō te motu katoa. Nō te motu katoa. Nō te Tai Rāwhiti, ā, nō Maniapoto, nō, nō Te Whānau-a-Apanui. Ā, tokotoru Tokotoru mātou o Te Tai Tokerau i kuhu atu. Ko wai ō hoa? Ko wai ētahi? Ko Sonny Abraham tētahi, he tangata tino mōhio matatau ki ngā mahi a mahi toi. Ā, ko Marahia Kirkwood tētahi, ā, ko Marky Marks tētahi o te kāinga nei. Ā, nā, ka, ā, ko Hone o Te Tai Rāwhiti, ko Hone Green, ai, ai. Ā, ko Te Rau Green, ā, ko Te Hiko Hohepa o Te Arawa. Mm. E rahi mātou no ngā, no ngā tōpita katoa, tōpito katoa o te motu. Pai tērā hei huihuinga ā-iwi, nē? I, i, i rawe, i reira ka kite au i te mārama o te kōrero mai o taku pāpā. I rongo au ētahi kupu me taku whakaaro ehara tērā i te kupu tika. Ehara tēnei reo. Ehara tērā i te kupu tika. Ka roa, ka roa, ka, ka ako au ki te, uh, ki te awhi i te reo o ētahi atu. Ā, i ētahi wā ka puta anō hoki i a au ngā, ētahi o ngā kupu. Engari ka whakatūpato ia, ka hoki mai au ki te kāinga, ka puta ētahi kupu ka mea mai taku pāpā ki a au, He aha te tikanga o tēnā kupu? Mōhio tonu au kua hapa au ki a ia. Yeah, nō runga. Āe, āe. Mea atu, oh, he kupu nā mea, he kupu nā mea, ā, mea mai ki a au. Ā, hoi anō, tāna akohia wērā engari kia kaua rawa tō, tō reo o Ngāpuhi e taka. Ko rongo i tērā kōrero, ko rongo tātou katoa ki te whakatauki e hoki ki tō maunga kia, kia puhia. Koe ngā hau o te kāinga, āe. Āe, engari kua rongo hoki au i te tauaro e puta i tō whare kia puhia koe e ngā hau o Tāwhirimātea. Nā, nā Kana i, i, i kōrero mai i Matangirau rā. Oh, āe, āe. Ko te, ko te whakamārama, e puta i tō whare kia rongo koe i ngā mita o tangata kē, ngā kupu o tangata kē. Ngā rerekētanga o te ao, koina, koina. Engari, mau tonu ki tāu. Āe, āe. Wā, i, i tēnei hoki he tika tāu kua mōhio kē au ko wai au, e kore rawa e, e kore rawa e rerekē, ahakoa te aha, ka mau tonu ki tāku e mōhio ana. Ā, hoi anō, ka, ka haere, ka haere, ka puta au i tērā o ngā kura, Ā, ko taku kura tuatahi i haere au ki Pukekohe. Kātahi te kura a Tāmi i tō tātou iwi Māori ko Pukekohe. Kātahi te wāhi Tāmi i te iwi Māori, nē? I tērā wā. Me te, me te uaua o te whakahau i ngā mātua kia tautoko i wā rātou tamariki i roto i ngā mahi o te ao. Nō te mea kua uru kē te whakaaro ki roto i a rātou, ā, hoi anō te painga mō ā rātou tamariki he mahi i roto i ngā, i ngā māra kai, i ngā, i ngā mahinga kai o Pukekohe. Kāore rātou e kite i tētahi ao i tua atu i tērā, nō te mea koina te ao hou kua kite rātou, pōhēhē rātou koina te ao mō ā rātou tamariki. Nā, i uaua te, i uaua te ā, whakapatipati i a rātou, kia āta whakarongo, kia āta tahuri mai. I taua wā, ko taku hoa e mahi ana mō te Tari Māori, ā, he āpiha nō te Tari Māori, ko tā rātou kaupapa i taua wā, he kohikohi i ngā tamariki mai i ngā kura tuarua, kia tonoa ki ngā kura kāmura, ā, mahi hiko, ērā momo mahi. Ā, kia whakangūngia ki ngā pukenga o ērā momo mahi. Ā, tua atu i tērā ko ngā mahi i roto i ngā kāwanatanga, i kaha te Tari Māori ki te tautoko i wērā mea ki te awhi ngā tamariki me te tautoko haere i a rātou. Āhua, āhua 20 nei pea ngā, o te, o te wā i a au i Pukekohe, ngā tamariki i puta. Ā, he, he, he mahi kāmura, he mahi hiko, he hēkeretari, he mahi i roto i ngā mahi inihua nei, ērā momo mea. Ātaahua. Ana, i tērā wā, ko tērā te wā o te noho segregation, te noho wehewehe i roto Āe, i roto i a Pukekohe. I reira tonu e? Āe, i reira tonu tērā. Kāhore ngā Māori i whakaaetia kia kuhu ki roto i, e rua ngā papa o te, o te whare pikitia. Whare pikitia, āe. Āe. Ko ngā Māori me noho ki raro, ko ngā Pākehā me, me, me piki ki runga. I pēhea tērā? He mahi pakeke te whakaako tangata, tamariki, E, engari mehemea ka kitea ana pakeke wērā, kē atu. wērā āhuatanga e haere ana. Ā, i whakaaro au, e, ehara tērā, ehara te mahi, ā, whakahuri i ngā whakaaro o tauiwi i te mahi māku anake. Ā, ka whakahaere au i tētahi, ā, i tētahi komiti o aku mātua, nē. ā, kia kōrero tahi au ki a rātou i ngā painga ka puta ki ngā tamariki. Ana, i waenganui i tērā ko ētahi o ngā Pākehā i uru mai. Ana, ka whakamahi au ngā Pākehā hei turaki i te kaupapa ā, ā, kiri, kaikiri nei. Mm. Yeah. Pēhea? Nā He ngā aha tō Pākehā, rautaki? ko tētahi, ko tētahi he tangata, ā, ko te kēmihi o, o Pukekohe, mm. ātaahua tērā tangata, me taku tumuaki anō hoki o te kura. Mm. Ā, he rahi ngā mea hou ā, mō te reo, i, i, taku, i taku taunga atu ki reira. Um, ka whakaaro rātou, oh, he, he, he mea noa iho te reo Māori. Mm. No, ka kuhu atu ki raro i te, ki raro i te marana, marara o ngā reo katoa i roto yeah. i ngā kura. Noho tahi ki te wīwī, ai, ki te ai, ai, tiamana, ki te tiamana me aharei. wera. Ana, mm. māia rawa ake ka hore waku tamariki i hiahia ki te, ai. ki te whakaako i te reo Māori. Ka, ka hui au ki taku tumuaki me taku kī atu ki a ia, Anei ngā mea i hiahia koe kia mahia e au, ko te kapa haka, ā, ko te reo, me ngā tikanga. Me atu, kua taea te wā kia tū he tari motuhake i roto i te kura mō tērā. Mm. Nē? Kia kaua e whakarōpūtia Kia i kaua raro. mātou e noho ki raro i te maru o ētahi atu o ngā reo o te kura. Mm. Ā, Ka mutu, ngā reo o whenua kē. Ā, ā, ngā reo o whenua kē. Ehara te reo Māori, te reo nō whenua kē. He mea hou ki a rātou, kāore rātou i paku whakaaro. He painga kei roto i, kei roto i waku mahi. Mm. Hoi, um, ka, ka tū tērā, ā, me, me taku kī ake nei, he rahi ngā Pākehā, he rahi kē atu ngā tamariki Pākehā i kuru mai, kuhu mai ki te ako i te reo Māori i wā tātou reo, i wā tātou tamariki Māori. Mm. Engari ka roa, ka roa e haere ana, ka, ka puare mai ngā kanohi o ngā mātua o ngā tamariki Māori nei. Mm. A tētahi o ngā mātua i kī mai ki ahau, kaua e kuhu mai ki taku kura, o, ki, ki roto o Tainui, Ai. whakaako i O te reo o ngā Ngāpuhi. Māori, e. Mea atu, ehara, kahore au e whakaako ana i te reo o Ngāpuhi, whakaako ana au i te reo o te pukapuka i puta nei. Tēnā, mehemea he pukapuka tāu, homai, māku e ako ki ngā tamariki. Ah, ka Nā, i pai. tērā ka kapi te māngai, Ai. ka kore anō e rongo i tērā āhuatanga e puta ana. Ko taua mea tonu, ā, whakamanamana i, i, i a rātou kāore hiahia ā, kia kuhu atu tētahi. Hoi anō, ka mahi au ki reira, ā, e ono aku tau i reira, e ono aku tau i reira ka, ā, ka tono mai te tumuaki o te kura o ngā kōtiro o Tāmaki Makaurau, o Ah, Girls nē. Grammar. Kua rongo kōrero ia mōu. I rongo, well, i haere au ki tētahi ā, wānanga mō ngā kura tuarua i tū ki Ngāruawāhia. Ā, ka tonoa mai au kia kōrero mō te whakatū, ā, nō te mea, ā, i roto i waku mahi whakahaere tāku ake tari i roto i a Pukekohe, ka tīmata te puta haere o ngā, o ngā kōrero. Ona, ka kōrero au i Ngāruawāhia mō ngā mahi e mahia ana au me waku tūmanako ki a tau, ehara i te mea ka mutu i konei ko taku tino tūmanako he whakarangatira tonu i te reo Māori. Mm. Nā, ka rongo te tumuaki nei, tahi wiki i muri mai, tahi, tahi wiki i muri mai ka tau mai tana, tana pānui ki a au, mena au ka pai ki te haere atu. Mm. Ā, ki te whakatū i ētahi kaupapa i roto o te kura Ags i, i Tāmaki Makaurau. Nā, i mua i te peke ki a Ags, mm. hoki atu ki Pukekohe rā, mm. i pēhea te, te āhua o ngā tamariki e noho rā i tērā wāhi, you know, te mutunga kē mai o te kaikiri, ana, i kite koe i te whanaketanga o i te rerekē rānei i roto i a rātou? He aha, i pēhea i te tīmatanga, i pēhea i te mutunga? I, i kī ake rā au i te tīmatatanga, ko te uauatanga ko ngā mātua, engari i taku whakatūtanga i te komiti nei, me taku pōwhiri atu i ngā mātua kia haere mai, mai kia āta rongo rātou i, i waku kōrero me te, me, me tō rātou mārama, anei te huarahi e āhei ai wā koutou tamariki ā, ki te tū rangatira, ki te tū, ā, ki, kia mōhio ko wai rātou. Um, āe, i kite au i te rerekētanga o ngā tamariki. Mm, he aha ngā rerekētanga? Well, kua, kua tīmata rātou, well, kua tīmata ki te uru mai ki te reo Māori. Mm, he rerekētanga um, nui tērā mai te kore aro. Āe, i, well, I taua wā i kī atu ki a rātou, Nga mea o koutou ka hore e, e haere mai ana ki waku karaehe, ā, maumau te whakaaro ki te uru mai ki te kapa haka. Mm. Āe. Arā tō karo, karoti. Āe, āe. Ka, kihai i roa, ka kī waku karaehe, ana ka tū tō mātou kapa haka, ka tū ngā whaikōrero Māori ki roto o Pukekohe mō te wā tuatahi. I, i mua tēnei, mua noa atu i te manu kōrero, nē? Ā, i mua noa atu i te manu kōrero. Nā koutou anō tēnei i, Āe. i hakarite? Yeah. Āe. Ah, ka pai. Yeah. Um, nō reira, me kī ake pea au koina, koina tētahi o ngā, o ngā painga o taku mahi ki reira. He rahi ngā painga, engari ko te mea i kite au, ko te tuwhera mai o ngā hinengaro o ngā mātua, Ko te kite i ngā tamariki e uru ana ki ngā momo mahi e tika ana kia haere, ehara i te mea me noho noa iho ki te ngaki taru me te kohikohi paukena keri kūmara me wērā momo mea. Ā, he ao anō kei, kei tua. I kite rātou i tētahi atu ao. Mm, yeah, nō reira, koina te, tētahi o ngā o ngā painga pea o taku mahi, ahakoa i te taunga atu whakaaro e kore au e roa ki konei. Āe, engari, engari te roa o taku noho atu, te rahi o taku kite i tētahi āhuatanga me whakatika. Mm. Nā, kua pakeke rānō ō tamariki kua puta i taua wā, o i reira hoki rātou i tō taha? I, i te wā i reira au i puta wētahi, ā, ko ngā, ko ngā tuakana o te kura. I puta ki wā rātou mahi kōrero nei au, mahi hēkeretari, mahi inu hua, ā, mahi kāmura, ērā āhuatanga i kite. Tamariki anō au i roto i te kura i taua wā tonu? Wāku ake? Āe, wāu ake. Ā, āe, ko taku pēpi i te, i, i, i te haere mai ki, ki taku kura. Ā, āe, i, pē, me pēhea te kōrero. I noho aku tamariki hei tino tauira mā, mā ngā tamariki o Pukekohe. Ka kite rātou i te māia, i te pakari o te Māori, yeah, yeah. e mōhio ana ki tōna Māoritanga. E mōhio ana ko wai a ia. Uh, yeah. He ātaahua, ka, yeah, ka tū hei raukura, ne? Koia, uh. koia mārika, āe. Mm. Uh, ā, nō reira, i, Ahakoa i te tīmatatanga, he pōuri te haere ki Pukekohe, taku mutunga mai i reira i kite au i te tupu pai o te, o te noho o te Māori i Pukekohe. Mm. Āe, so ka tau mai nei ki Auckland Girls Grammar, ā, i reira ka puāwai anō ngā mahi ka mm. tau atu ki reira, ko te kōrero mai a te tumuaki me tū motuhake te reo Māori me ōna tikanga ki roto i te kura. Ka pai. I rongo ia i tō karanga mai, mai ngā tau ki mua, ne? Āe, āe. Āe. Um, kāhore he raru o ngā mātua i reira i kī, i, i kī tonu tō mātou waku karaehe i ngā tamariki. Ka tū te, ka whakatūhia he marae ki reira. Mm. Ā, nā taku pāpā tonu te marae whakatuwhera. Ah, ka pai. Nā wai i whakairo? He, he whare whakairo? He... Āe, he whare whakairo, ā, mm. nā tētahi o ngā mātua o Tāmaki Makaurau i whakairo. Ah, pai. Um, me ngā tukutuku o roto, nā tana hoa wahine i mahi. Mahi reira, nui tērā. Koerā, koerā mahi katoa, um, i tua atu i te whakaako i te reo, ā, i, i mahia e au i runga i taku kite, Kua tuwhera mai te kuaha o te kura, nō reira, ko te mahi māku, he whakatinana i taua tuwheratanga mai o te kura. Ā, me ka... tāu, e tuwhera pēnei nei ka... Āe, ia. Kia ia. nui te tuwhera. Āe. E, ka, ka tū te marae, ka whakahua, ka whakaingoatia taku pāpā ko ngā tūmanako o Kahurangi. Mm. Ā, ko, ka kōrero mai a ia ko Kahurangi, tētahi o ngā tama, nā tamāhine a Tāne-nui-a-Rangi. Ko ia te kaiwhakakākahu i a Rangi. Mm. Ā, nō reira ka, ka, ka noho ko tērā ngā tūmanako o Kahurangi. Mai reira, tēnei rā tonu kei te tū tonu tū tērā tonu marae. Te ah. Ka ho, engari, i taku rongo kahore te kaupapa i te tino, ā, i te tino whaitia nā runga i te kore o ngā kaiako e mōhio ki te titiro whakamua, ā, he aha kei mua, ā, he aha te mea mai rātou hei tāpiri atu ki ngā mea i waihotia au ki reira. He aha te rerekētanga i waenganui i ngā tauira o, o ngā kura i, i Pukekohe rā, i tuawhenua, ki ngā tauira i te tāone? Ko, kua rongo i te rerekētanga o te puaremeki o ngā o te, o te tumuaki me, me ngā wāhanga o te kura, engari pēhea ko mō ngā tauira? Āe, i, i, i reira anō ētahi paku hakihaki pea. I taku taenga atu ki te kura, ā, ko ngā kōtiro Māori tonu, ehara rātou, kāhore rātou i ngā kai, ā, i ngā kai, pea, pea te kupu e rapu nei au, kāhore rātou i te kai whakahaere i ngā āhuatanga o te kura. Mm. Mm. Ko ngā kōtiro o ngā moutere, ah, ngā mea, ah. nō te mea he rahi ngā kōtiro o te maut, o, o, ngā kōtiro o ngā moutere i reira, Hāmoa, Tonga. Ko rātou ngā mea e tū rangatira ana i roto i te kura, taku mm. taenga atu ki reira. Ā, he, he, he kōrero mō tērā ka noho au ki te kōrero ki te tumuaki, taku mm. kī atu ki a ia. Ahakoa taku whakamīharo ki te āhua o ngā kōtiro nei, ā, me kaha tonu māua ki te kī atu ki a rātou, ko ngā Māori ngā tangata whenua o tēnei, mm. o tēnei kāinga. Ā, engari, i kōrero ki ngā mātua, ka karangahia e te tumuaki ngā mātua o ngā moutere kia haere mai. ā, kia hui tahi mātou, kia kōrero tahi. Ka kite rātou i te māramatanga o aku kōrero. Mm. He aha ngā kōrero i puta i tērā huihuinga? Well, ko tā rātou, um, he, i kite rātou i tētahi wāhanga e āhei ai rātou ki te whaka, ki te whakatū i wā rātou kaupapa ki roto i te kura, nō te mea i tuwhera atu ki a rātou. E, me te pai hoki o tērā. Āe, ko ngā, uh, Me kī pēnei, ahakoa he tahi roa, e toru ngā, ngā kaiako Māori i taua kura rā, i taku taenga atu. Ahakoa anō tērā, he, he wāhine ngā, ngohengohe, he wāhine ngāwari, ehara i te wā, wāhine whakatutū puehu. Whakatumatuma raini. Kite rānei i tētahi mea and ka whai i taua mea e, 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 e whakapono nei rātou. Mm. Um, Nā, ka, ka, ka hui nei mātou ki ngā, ki ngā mātua, ngā mau, i, i rawe rātou. Mm. I kī mai rātou, kei te pai mēnā ka mahi tahi rātou, you know, ngā, ngā moutere me ngā Māori me atu. Āe, engari kāhore i roa te mahi tahi, ka riro, ka kaha ngā tamari, ngā kōtiro Māori ki te whai i te, mm. i te, i te reo. Yeah, i whai kaha. Whai kaha, ā, mōhio ko wai rātou. i roto i ngā ākonga i roto i te, i, i roto i te kura. Me pēnei pea taku kōrero, i reira ka kite au i ētahi um, kōtiro e puāwai ana haramai tētahi āhua. Mm. Ahakoa i tēnei rā tonu, Kei roto wētahi o aku, he rōia wētahi o aku kōtiro, ā, ko te kōtiro e whakahaere ana i te um, i ngā whare taonga i, i Waitangi, tētahi o aku kōtiro. He, me pēnei pea i tū whakahīhī au i te kite i aku kōtiro e mahi pēnā. Kore, kore. Mōhio koe ki a Annabelle? Annabelle. Annabelle Mathan nāianei, Annabelle Lee i mua mahi ana. Oh, ai, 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 ai. Koia tētahi o aku pēpi. You know. Ai, kua puta ki ngā tiri o, o ngā maunga, ne? Ai. He aha ngā puāwaitanga i kitea? Wā, ko te, ko te take i pērā ai rātou, ko tō rātou mōhio ko wai rātou. Mm. Ā, tō rātou mōhio, ā, ehara rātou i te, i te hunga hei takahi mā wētahi atu. Kia ora. Ā, me te mea nei, ehara ko rātou anake engari ko ngā mātua. Mm. Ngā mātua i kaha ki te tautoko, ki te āwhi i a rātou, ki te mātaki tonu i ngā mahi. Ki te aki tonu kia haere tonu mai ngā tamariki ki te kura. Mm. Nō reira, koina pea tētahi o ngā tino uauatanga ā, o te mahi whakaako. Ko tō āhei kia haere mai ngā tamariki, kia, ā, kia haere mai ngā tamariki ki te tiki i tētahi mea kei roto i wō ringaringa. Me whai koha tonu koe ki a rātou, me whai āhua tonu, āhuatanga tonu koe ki a rātou. Hei ā, hei kai mā rātou, hei mau mā rātou, ā, i a rātou e tupu ake ana. Koina te, mōku, koi, mōku ake koina te tino mahi a te kaiwhakaako. Mm. He hoatu i ētahi āhuatanga e kite ai te tauira, ā, ko au tēnei, ka mm. whai au i tēnei huarahi. Māku e, māku e tango mai ngā, ngā tikanga, ngā kaupapa, ngā akoranga, ā, e rite ai au mō taku haere. Mm. E rua ngā mahi, nē, he hoatu mm. i tēnei ringa, he tōtō mai hoki i, ngā, i te pito mataka i roto i a rātou. Koia, e, ia. Whaka, whakatangata i a rātou. Whakatangata i a rātou, ai. Ai. Nō reira, e, e hia ngā tau um, i reira? Uh, e, e waru ngā tau i reira ahau. Ah, nō reira, he tini tauira i, i whakaakona oh, e koe? He tini ngā mea i puta. Ah. Uh, he koanga ngākau taku mahi i reira. Ā, nā, i muri mai i tērā ka haere au ki te Kura Akoranga o Tāmaki, ki te whakapakari kaiwhakaako. Oh. Nō reira, ka huri te wīra. Ā, ko koe e Tīmata nei, whakangungu ana i i ngā tīmata kaiako. nei au, āe, tīmata nei au i reira, ana, ko hau ka noho hei kai whakapakari kaiwhakaako. He aha te rerekētanga o te whakaako i te pakeke, tēnā i te whakaako i ngā tamariki? He aha ētahi? Oh, ko te rerekētanga, kei te tuwhera ngā hinengaro o ngā tamariki. Nē? Rerekētanga nui tērā. Ko te, ko te rerekētanga e tuwhera ana ngā hinengaro o ngā tamariki, ka kai i ngā mea e whāngaihia atu ana e koe ki a rātou. Mō te pakeke, ā, ka pātai. Nē, ka pātai, he aha te hua o tēnei, he aha te tikanga o tēnei. Nē, koina te rerekētanga, ka āta whakamātauhia koe e rātou. Me mōhio te kaiwhakaako ki tana mahi. Āe. I a au i Aggs, ka tūtaki au ki Te Ātaarangi. Mm. Nē. Ko te... Tūtaki tuatahi ki, ki a wai? O ki Te Ātaarangi, uh, kia, kia te Heikōkō mā. Mm, um, Nō te mea i roto au i ngā, i ngā mahi toi, ana, ko te kuia rā, ko Ngoi Pēwhairangi tētahi, a mea mai ki a au, me haere mai koe, Rāhera. Um, he tono, ehara i te pōhiri. Ehara i te pōhiri, no, he tino tono. Ana, ka, ka, ka tūtaki au ki a rātou. E taku hua tui tuatahi, i haere au i tū ki Ōtaki. Ana, ko te heikōkō mā, ā, ko Ngoingoi. Ka hore roa i muri mai tērā ka hinga a Ngoi. Engari, ā, ka, ka kaha tonu a Kātarina, ā, ki te kawe i te kaupapa. Ā, me, me mihi tonu au ki tērā kuia. Ā, te, ā, ko ia, ko Peti Waea, Manawaiti, ā, Nō te mea i whakauruhia atu e rātou te ātarangi ki roto i te whare tini o, Ai, o Waikato. Te tini i Waikato, Ia, o Waikato. I reira ka tino puāwai. Ai, reira au, omo oh. haere ana mā ko taku tēnei. Ai, ai, ai. Tamaiti, I te, i te... whāngaia ki ngā rere papa, ki ngā ai, ai, kaireka katoa. Ai, ko ia. Ah. Ia, ka, um, wā, ka haere au ki te ātarangi. Ana, ko, koina tētahi o aku kaupapa i kawehia e au i Aggs. Mm. Ko te, oh, i whakamahia ko te, whaka, te, te I whakamahia te ātārangi ki reira. Ah, i whakaako i ngā tamariki. Yeah, ai. Oh um, I runga i te ngāwari o te whakapono mai o taku tumuaki. Ka taea e mātou, ka taea e au tērā. Nā, ka, nā. Ahakoa anō waku kōtiro ināianei kei te mahi tonu i Te Ataarangi. Ka pai. Yeah. Ka pai. He aha ngā hua o roto i Te Ataarangi, he aha rānei ngā āhuatanga o te kaupapa o Te Ataarangi i, i rata pai ki a koe, ki tō ngākau? Ko te mea nui o Te Ataarangi, ko te kai kawe i Te Ataarangi, ko te mea nui māna he whāngai atu i te kaupapa o Te Ataarangi ki ngā akonga. Āta whakamāramahia he aha ngā mea e hiahiatia ana e āhei ai rātou ki te āta noho, ki te āta whakarongo. Na, ko te kaupapa te mea, mehemea ngā ākonga kāore mārama ana ki te kaupapa, ka kore te kaupapa e haere tika. Pēnei te poka tikanga nei, te, ā, te whakaiti tangata, kāore tērā i roto i ngā mahi a Te Ataarangi. Nō reira, pātai nei koe he aha ngā mea i tau mai ki a au. Mōku ake, ā, ko Te Ataarangi he tino kaupapa Māori nei. Ā, he whakararata i te tangata, he, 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 he tango mai i te tangata kāhore he reo, whakatau i tana wairua, kia tuwhera ai tana hinengaro, kia hopu ai a ia i ngā, i ngā kupu e whāngaihia ana e ia. Ahakoa taku hoa, tēnei rā tonu ina kōrero ia ki te tangata ka kī atu, āe, tahi te kupu, ka mārama koe he aha te tikanga o tērā kupu, rua te kupu. Ā, koina tāku, Ā, kua kite au, kua mahia e au te hunga kāhore rawa he reo. Mutu ana te tau, ka taea e ia, ka taea e ia te noho ki waenganui o te hunga kōrero Māori. Me te paku mārama, engari kua, kua whakatō kētia te kākano ki roto i a ia. Āe, kua whai tūāpapa. Yep. Āna, kua rongo, kua whakaoho hoki i te aroha. Koia. Ki tō tāua taonga ki te reo nei. Koia, āe, āe, āe. Me te, me te pono o te hunga kua pā ki Te Ataarangi. Tō rātou pono mārika ki te reo me te kaupapa o Te Ataarangi. Ahakoa waku, e hia nei, e hia nei waku tauira kei te kāinga nei e whakahaere ana i ngā karaehe. Ā, e whakapakari ana ko tētahi e mahi ana ki ngā, ki ngā pākihi o roto kerikeri nei. Me taku kī atu ki a rātou, i mua i taku matenga kei te hiahia au kia tū kerikeri hei tāone kōrero Māori. Kia ora, kia ora. Pēnei i Ōtaki nei? Āe. Ia, āe. Ka pai. Āe. Ka pai. Ia. Koina, koina pea te, koina pea te, ā, te mea i whai haringa ai ahau. Ā, ahakoa te mea mai o taku hoa, kua tae te wā me whakatā koe. Kore te Māori e mōhio ki tēnei mea te ritaia, nē? Well, me te tika o tana kōrero, ā, ko tāna ki a au, ko te mahi kē māku ināianei, he tū hei tuara mō aku kaiāwhina, mō aku kaiako o te rohe nei. Mā rātou te taumahatanga e pikau. Ko rātou ki mua, ā, ko hau noa iho ki muri tautoko haere i a rātou. Kei te whakaae, kei te whakaaro, you know, ki, ki ētahi wāhi te marae, you know, whakatūria ngā mea, engari ko, ko ngā kaumātua, ngā kuia e āta tohutohu, e Āe, poipoi koia. whakatikatika Ia, ana, ana. āe, me pēnei, me pēnā kē te haere. Ia, I te koina mea. te, koina te kōrero mai a taku hoa, koina kē te mahi māku i wēnei rā. Me tana tika. Āe, kua tīmata au ki tērā. Ka pai. Kua tīmata au ki tērā. I a koe e tupu ana, ko wai ētahi o ngā tāngata i whakaaweawe i a koe? Ko, ko wai ētahi o ngā tino? Ā, i a koe e tupu ana ka kite ēnei tāngata ka, ka, ka piko te tō ara, ka, ka, ka anga ki, ki wāhi kē, ka whai akoranga. Me, me pēnei pea taku, taku whakautu ki tēnā. Um, i tupu mai au i roto i te, roto i te ao pōhara. Mm. Pōhara ā-rawa nei, engari, engari kī, kikī ana i te wairua aroha me te wairua poipoi mai, taku, mai waku mātua. Ko tērā pea te mea i āhei ai au ki te uru atu ahakoa he aha te mea hiahiatia e au, ā, mōhio tonu au ka taea e au tēnei, ka taea e au tēnā. Ā, ko taku, uh, Ko au te mātāmua o mātou, 16 mātou. Ko au te mātāmua, ā, toko, on, toko ono noa iho mātou kei te toe o, o tērā whānau. E kōrero nei koe ko wai ngā tāngata i āta mātaki au. Me, me pēnei pea taku kōrero, I te wā e whakatupu ana au aku tamariki, ko, ko aku tamariki taku ao. Mm. Kahore i titiro ki wētahi atu. Ko aku tamariki te ao, whāngaihia, tukuna ki te kura, āwhinatia, poipoia. Ā, ka noho hoki rātou hei kaiwhakaako i a koe, nē? Ko koe e whakaako ana i a rātou, ko rātou e whakaako ana i a koe. E whakahoki mai ana, āe. Ā, nō te, nō tō rātou tupunga ake, oh, well, pēnei taku kōrero, 18 te pakeke o taku, o te ā, pēpi o aku tamariki, 18 marama, ā, ka wehe atu taku tāne ki Ahitereiria. Me te oati mai, ka tono mai a ia kia haere atu mātou. Ā, kei te tatari tonu, engari, Ki te rā tonu. aroha ki a ia, Kei rarohenga kē a ia i a Enina. Ā, nō reira, e hia ngā tau i noho ai au ko, ko taku kotahi. Poipoi ai waku tamariki, whāngai ai waku tamariki, āe. Ana, nā taku haerenga ki te kāreti, ka tīmata te tuwhera mai o tētahi atu ao ki a au. Mōhio tonu au kua oti i a au tērā o aku ao, Kua tupu waku tamariki. Kua tangata. Kua tangata. Kua wahine. Ā, he wā hei titiro māku ka ahu au ki hea. Nō reira, ā, nā taku haerenga ki te kura whakangūngūtanga hei kaiwhakaako, ka tūtaki au ki ngā tāngata ātaahua, Tīmoti Karetū, ā, Te Wharehuia Milroy, ērā tohunga o te ao Māori, Tim, a Tāmati Reedy rāua ko Tilly, ērā momo a ā tāngata. Engari ko ngā mea o te kāinga nei ko Patu Hohepa, tētahi o aku tino, tino hoa piri, piripono ki a ia. Ko Media Rose tētahi, ā, engari, ā, nā te tupunga o aku tamariki ka tīmata au ki te titiro ki waho atu, ā, ki te uru ki raro i ngā parirau o ēnei tohunga ātaahua, pērā i a Tīmoti Māraka, ahakoa tērā kaumātua. Kaha te aki, he, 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 kei roto i a au tērā kaumātua, ahakoa, ahakoa pēhea wana kōrero, ahakoa pēhea tana whiu kōrero ki a au. Kei reira tonu ia e noho ana. Yeah, tērā reo o Te Tai Tokerau. Āe, Ērā whakawhiu, āe, kua rongo katoa au i ērā whakawhiu. Engari, Tēnā koe, engari, Papa. engari, ko tētahi o ngā reo tino ātaahua ki a ia ko te reo o Ngāti Hine. Oh, whakamīharo ana ia ki ngā, ki ngā hunga o Ngāti Hine kōrero ana. Ka rongo tonu koe i a ia e kōrero pēnā. Kāore e kōrero mō Ngāpuhi nui tonu, engari mō Ngāti Hine. Āe. Tērā tētahi o ana tino, tino iwi kaingākautia e ia. Ia, āe, nō reira, koina ngā tāngata i āta noho ai au, Katarina, noho ai māua ki te kōrero he aha te, he aha te hua o ngā mahi e mahia nei e māua. Āe. Ā, me taku mea atu ki a ia, Ka ngaro tāua i tēnei ao, ka ora tonu te haere o tā tāua kaupapa e haere tonu nei. E kore e ngaro Te Ataarangi i a au. Ki te tangata i a au, mōhio tonu ko Te Ataarangi tērā. Um, ahakoa, e, āe, me te mea nei, ko Te Ataarangi o ēnei rā, he rerekē, ā, he kaha te whai Kahore au e mea ana he rerekē te reo, engari kua tino kaha te whai i te ara pākihi, ērā momo mea. E te ara tohu nei. Āe, te ara, te ara tohu. Me taku kōrero tonu ki te rahinga o mātou. Āe, te raruraru kē ka whai tohu rātou ka peke taiapa Ka haere ki ki Te Wānanga o Aotearoa, Te Wānanga o Awanuiārangi, ā, kāore āta noho. Ā, ko tētahi o ngā moemoeā hoki, He whakamana i Te Ātaarangi kia, kia rite tana mana ki ngā whare wānanga. Āe. Me te mea, e hia kē ngā tangata kua whāngaitia e, e te kaupapa, nē, ki te reo? Koia. Ana ka noho hei whānau Koia. huri noa i te motu, he whānau whānui. Ahakoa haere koe ki hea o Aotearoa, kei reira te whānau hei awhi, hei kōrero tahi ki a koe. E kore te ātaarangi e ngaro. Ea. He aha ētahi o ngā, e korekore i haere koutou ki ēnei, ētahi haerenga, i mahi ētahi mahi tinihanga koutou ko Nanny Māmā i roto i ō koutou, pēhea ngā pāti, tākaro kāri? Oh, i te wā e ora ana te kuia raka. Āe, āe. E ora ana te kuia raka, āe. Engari, tērā pea ko tētahi o ngā mea me, me kōrero atu au ki a koe. Ehara i te mea kei Aotearoa nahe anō Te Ātaarangi. Mm. I mauria e au Te Ātaarangi ki Ahitereiria. Ah, nē. Kaha ana te puāwai mai o Te Ātaarangi i reira. Mm. Hei te marama o Hongongoi nei, ā, ka haere atu māua, ā, ki tā rātou hui ā-tau. Ā, he rahi ngā tānga Māori o reira. Kua tīmata te, well, kua tīmata ētahi kura ki Melbourne, ā, Poipiri, ā, Poihākena, Poipiri, Melbourne, Perth. Ai. Kua tīmata ētahi rōpū ki reira. Oh, kia mōhio mai koe, haere koe ki wērā o ngā hui tata rahi atu i ngā hui o, o Aotearoa nei. Te tini o te Māori e noho ana i reira. He Māori katoa e haere ana ki reira. Yeah, so i mauria te, te reo ki reira, ā, e tupu pai ana tērā. Ā, He rerekētanga i waenganui i ngā, ngā kura i reira? Me te, me te kawe o te kaupapa i te kāinga, i te mea, wā, kei te whakaaro au, kei whenua kē te tangata. He, he ahurea kē, he yeah. āhuatanga rerekē? Kāo, kāo. He, he Māori anō te Māori. Ina, ina tau atu koe ki ngā hui o Te Ātaarangi i reira, pōhēhē koe kei te kāinga tonu nei koe. Ah, tāua. Ko te, ko te kaupapa tērā, nē. Ai. Kāhore he rerekē o te kaupapa. Mm. Kei reira tonu tōu wairua raka, ā, wairua āwhina, wairua tautoko, ā, wairua mahi tahi. Mm. Um, ā, i roto i ngā mahi o te urutā nei, ka āhua pōturi te haere, engari, e, kī ake raka au hei te, e toru pea tau kāhore rātou i whakahaere i wā rātou hui ā-tau. Mm. Pēnei a tātou nei i konei. Pēnei anō hoki. Ia. Um, engari hei te hongongoi, uh, ko tū mai anō tā rātou hui. Mm. Um, e, e, ehara i te, ai, i konei, Hawaii, i mauri au te kaupapa ki Hawaii, aha, me te rawe o te kaiwhakaako i reira. Mm. Ā, kāhore he raruraru mōna ki te whakawhiti mai te reo Māori ki te reo Hawaiana i roto i wana mahi. Ā, tahi rua, e whā waku kaiako kei reira. Mīharo. E, e whakaako ana i ngā Māori o reira? E whakaako rānei? E whakaako ana i a rātou ake. Ah. Nō te mea, whakaakongia te kaupapa ki ngā Engari. tāngata e kōrero Hawaiana ana. Āe. Ā, whakaakohia i roto i te ata, i roto i te reo Māori. Engari nā rātou tērā i... Nā rātou i takahuri ki te reo Hawaiana. Ah, ana, e, e whai hua ana te kaupapa oh, ki a rātou? he rawe, he rawe te whai hua. I haere mai wētahi o rātou ki te hui ā-tau i, a, i Tāmaki nei, mm. ā, i te tau i tū ki Tāmaki. Um, āe, so, nō reira, kei te puāwai pai, taku mōhio kei te umere mai a, a Kātarīna rāua ko, ko, ko Whaea Ngoingoi. Ko Whaea Ngoingoi. Tērā kuia. Āe, ia, he tika tāu. Ehara, ko wana kōrero, ehara i te, ehara i te pātai, ehara i te whakapati, he tono. Āe. Ia. Āe. Mahara au te, i te, i te wā tuatahi i whakahau ai i a au kia whakaako i ētahi kupu, ū, tata au te tiko i taku tarau. I te kaha hopo, ne? Āe, ia. Engari, engari, āe, ko te, ko te mea pōuri pea kua ngaro tērā momo, nē? Mm. Kua ngaro tērā momo, kua āhua PC noa iho ngā tāngata o tēnei ao. Ā, kua kore e mōhio ki te whakatara tāngata, ki te whakakatakata tāngata. Engari kei roto o Matawaia, kei reira tonu taua wairua raka. Kei reira tonu e puāwai pai ana. Ia. Um. Nā, kia, mō, mō ngā reanga, kīhai i tūtaki ki a Whaea Ngoingoi, kīhai i tūtaki ki a, ki a Neni mā, ki a Kāterina, ā, ki a Peti Waea. Tēnā, kōrero, kōrero mō ēnei o tātou whaea, ō hoa. He aha e, wā rātou āhuatanga, he aha wā rātou āhuatanga mahi, whakaako? Oh, ko Peti Waea tētahi wahine tino hārakēhi. Ā, mahara au i tētahi o ngā hui haere mātou ki, ko te, ko te ātaahua o ērā kuia, ka hae, ahakoa he haere noa iho, ka āhei rāua, rātou ki te tito waiata. Āe, tito noa. Tito noa iho i tētahi waiata. Ka pui te rangi, ā, kua mau, arā. Tika mārika, āe. Mō te, mō ngā mahi rawerawe nei, mm, torutoru noa iho pea ngā wā i kite ai au i tērā. Ā, hāunga ngoi, āe, wahine tino, tino hātekēhi tērā. Ā, wana, I kī ake nei au, kua ngaro tērā momo tangata, kahore, kahore he raruraru mōna ki te whakahua i wētahi kupu tapu i roto i wana kōrero, me te tū mārō mai o tana kanohi anō nei he anahera a ia. Āe, āe. Ia. Koia tērā. Kātarina māua ko Kātarina, he rahi pea nō te, nō te poto o te wā i noho tahi ai māua i roto i wā māua noho tahi, ka aki tonu ko ngā mahi o Te Ātaarangi, pēhea te whaka, whakatika i ngā, whakahaere, whakatakoto i ngā rākau. Um, I, kahore au i tino kite i tērā taha ōna, ā, te taha hārikēhi nei, mārō tonu wā māua kōrero ki a māua. Ū ana ki te kaupapa nei. Āe, āe, ia, koia tērā. Oh, ia, ia, i a mātou e tākaro kāri ana, e kaha ia ki te mahi māminga i a, i a tātou e tākaro ana, e, Ka mau a, a Koro i a ia. Ai, ai. Ka Mahi kata, kata, tāhae puku ana. kata, Ai. oh, kāo, he anahera. E, Ka kare i te ai. aha. Ai. Ia. Oh, ka pai. Nō reira, Ka aroha. he aha ō wawata mō, mō tō tāua kaupapa o Te Ātaarangi, mō tō tātou reo? Ā, mō te, mō te āpōpō, ka whakaaro koe ki ngā tini tauira kua whāngaia mai te wā i ngā kura, ā, pakeke noa tae noa ki ngā, ki ngā mātua o ērā tamariki, ā, i roto i Te Ātaarangi. He aha ō tūmanako, tō toimata, ā, mō te reo, mō tō tāua ahurea? Ko taku tino wawata, ā, me pēnei pea, ko taku tino wawata ko te kite tonu i waku kaiwhakaako, aku kaiāwhina e kawe ana i, i te kaupapa o Te Ātaarangi. I tēnei wā tonu, ā, he rahi ngā mea e mahi ana ki ō rātou whānau. Ā, i runga i taku whakahau ki a rātou, ā, He pai te mahi i waho, engari ka hoki koe ki te kāinga, ka pēhea āu ake tamariki? Kia kaha te whāngai i te reo i te kāinga. Ā, he kaha hoki te tautoko mai a ngā kōhanga reo i Te Ātaarangi. Hei aha? Hei hoki atu mā ngā tamariki ki ngā kāinga e kōrero Māori ana. Ā, kua roa ake tērā kaupapa e haere ana. Engari ko tāku, ko taku tino wawata, ā, kia haere ngātahi anō Te Ātaarangi me Te Kōhanga Reo. Kei reira tētahi oranga pai mō tō tātou reo. Ā, mahi i waenganui i ngā hāpori, āe, he pai tērā. Engari ki a au, ko te tino, ā, ko te tino whāinga o Te Ātaarangi ko te mahi ngātahi ki te kōhanga reo. Mena ka taea tērā, aua, kei ngā atua tērā. Kua kitea kētia te tauira, nē? Āe, ia, tika. Tērā momo mahi tahi. Ana, kei te whakaaro, āe, Ina he, he whānau kore reo Māori, ana ko ngā tamariki ka tukua ki te kōhanga reo, ko, ka noho ko ngā tamariki hei kaiako. Āe, Engari mēnā tika. kei te whai hoki ngā mātua i te reo i Āe. taua wā tonu, Ka ā, pai ka. tā rātou tākaro tahi ki te reo, āe. Tika tāu. Āe. Nō reira, i I pēhea ngā āhuatanga i Hawaii rā i a koe e kawe ana i tēnei taonga, ā, arā tēnei momo pūnaha whakaako i a tāua, te, te iwi Māori, ā, me te mōhio he Māori anō, he, he Māori anō rātou. I rerekē ētahi āhuatanga? Hāunga te, te ātaahua o te moutere e noho nei koe? Āe, āe. Um, He, he, me pēnei pea taku, taku whakautu i tēnā pātai. He, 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 rite, he rite rātou ki a tātou. Um, ko ngā mea e kite ana koe e ngākau nui ana ki te reo, ā, he rite tonu ki a tātou, kia mau i a rātou te kaupapa, kua rite tonu ki a tātou te hiakai ki te reo, te tiaki i te reo, te kaingākau ki tō rātou reo. Ā, kāhore he tino rerekētanga i tua atu i te, ā, i te kite i a rātou Ko te rerekētanga i kite au, ka mahi rātou ki a rātou anō, ko ngā kaumātua me ngā kuia, kāhore i te uru atu ki roto. I te mea, oh, i rerekē te pānga o te Pākehā ki a rātou, nē? I te mea he rerekē te kaupapa, ā, ki, ki tā rātou i kite ai, ki tā rātou i kite ai i a rātou e tupu ake ana i roto i te reo. Um, Ia, he pēnei anō i konei, ko ngā rangatahi ngā mea i tino kaingākau ki te kaupapa, i tino kawe i te kaupapa. I te mutunga mai, i hiahia rātou ki te whakauru i Te Ātaarangi ki roto i te whare wānanga o, o Hawaii. Ā, me taku kī atu ki a rātou, kia tūpato ki tērā. Ngā taiapa o ngā whare wānanga, nē? Āe, koia, mea, mea atu ko te raruraru kē o tērā, ā, ka, ā, ka mahia koe kia whai i wā rātou ake ture. Ka mahue kē mai ko te kaupapa o Te Ataarangi ki muri, ka, ka uru tonu koutou ki wā rātou e whakahaere ana. Ā, āe, ko Māui tētahi o ngā moutere o Hawaii i tino kaha ki te kawe i Te Ataarangi. Ana, kei te, kei te whanake haere tō rātou reo i, i tērā o ngā moutere? Āe, tino, tino rawe. Well, ā, me pēnei pea te kōrero, um, Maui, Hawaii, Kauaʻi, me, me te, me te, me te, me Oahu. Oahu, oh, yeah. Āe, āe. Kei reira ngā, ngā, me kī ngā kohanga ātārangi e whakahaeretia ana. Mm. Kahore anō kia kite rātou, i a rātou mō tētahi wā roa, Engari a tērā marama ko haere māua. E tika ana kia haere ki te hararei, nē? Āe, āe. Hararei. Mātaki haere i a rātou. He aha ngā mahi hei mahi mā kōrua i reira? He hararei. Hararei. He whakatā. Ko taku hoa hoki ka haere ki tana, ki tana hāhi, ki te hahau paoro. Āe, hahau paoro. Āe. Āe, me ana hoariri o reira. Ia, āe, koia. Kore, kore he nui o, o kōrua hoa i reira. He nui wana hoa i reira, wana hua hahai, hahau paoro. Mm. Ka haere noa iho ki te mātaki noho tahi ki ngā hoa o mua. Mm. Mm. Nā, i, i konei, i te kāinga nei, hāunga ngā mahi me ngā kaupapa, he aha ngā mahi ā, e tau ai tō ngākau, e whakangahau ai i a koe? He mahi i roto i waku māra putiputi. Waku māra putiputi, māra kai. Um, He iwi māra o, o mātua i a koe e tupu ana? Āe, eh? Āe. Kaha tērā whakatupuranga, nē? Oh, he, e hia nei ngā eka uh, kai a taku pāpā. Mm. Kūmara, rīwai, kānga, ērā momo mea. Mm. Ia, ia wā, ā, ka, ka rete ana ngā kai hei hauhake, ana, ka tohaina ki tō mātou hāpori. Mm. Koira te āhua, te mahi i taua wā, nē? I taua wā. Kua āhua ngaro tērā āhua ināianei. Mm. Mena ka haere kua, tētahi ki te hīika, kua, kua, kua tohatoha, mena kua yeah, hauhakengia, kua tohatoha. Āe, āe. Nāianei ko pack and save kē ngā wāhi e, e, mm. e haere ai te tangata ki te hīika. Mm. Me ērā momo mea. He aha ētahi o ngā, ki te whakaaro mātāpono, ki te whakaaro uara, he aha ētahi o ngā mātāpono i kitea e koe, pēnei, pēnei nā, i tērā wā i a koe e whakatipu ana, kāre pea e kitea i tēnei wā engari, you know, i roto i tō ngākau, ui, ka rawe inā ka pēnei, ka hoki mai wēnei uara, wēnei mātāpono ki waenganui i a tātou i tēnei wā. Kua kore e rāngona whānuitia, ua kitea whānuitia te mahi tahi o ngā hāpori. Nē, kua kaha, ahakoa te iwi Māori, kua kaha te mahi koia anake. Ka haere ki ngā, o pēnei ngā huihuinga nei, ā, he aha, he aha kei roto i tēnā mōku? Kāhore whakaaro, he aha kei roto i tēnā mō taku whānau, mō taku hāpori, nē? Kua tino kite au i tērā āhuatanga whakaaro mōna ake. Kua kore te whakaaro ā-whānau nei. E, kōrero ā-ngutu ā-whānau nei, āe, he kaha tērā, engari kia mahi te mahi, tino uaua ka kitea. Yeah. Ana, he aha pea te rongoa, o me pēhea e hakahoki mai i ērā āhuatanga? I me te whaka, mea. Me whakatauira. Me whakatauira, me mā te mahi. Whakatauira, mā, ia, me whakatauira um, kia kite te hunga i ngā hua o tō whakatauira. Mm. Um, pēnei, pēnei nei waku kōrero pea mō aku tamariki, ko, ko ētahi o wā māua mokopuna ka hokihoki tonu mai ki te kite i a māua. Ko ētahi ka noho ki roto i ō rātou ake, um, Ō rātou ao. Ā rātou ake ao. Um, nā, ko tērā āhuatanga kāhore au i tupu ake i roto i tērā āhua. I mōhio au ki ngā Me hoki hoki whānau mai. katoa, i huihui tahi mātou, ā, kua ngaro tērā. Nā, ko tērā tētahi o ngā mea me whakahoki mai. Ā, kia kaha tonu te, ā, te poipoi i ngā mea, ko ngā raru anō hoki o te ao, kei te pēhi wētahi o tātou. Ā, ka aroha ake au, ahakoa e kaha ana māua ki te, ā, aki wā māua tamariki kia tiaki i a rātou, i ngā wā e haere ana rātou ki te taone. Mm. Aroha ana ki te hunga noho taone nei, mm. noho tiriti nei. Ah. See, ko ērā mea katoa he mea tauhou ki tōku ao. Mm. Yeah. Kihai āta ki te ani. E, ki, e, ki te, e tēnei rā he mea, ah, well, ai. Mm, kei te He momo, he momo nohoanga tēnā, he momo āhuatanga anō tēnā. Mm. Nō reira, ehara kē i te mea me hoki rawa tātou ki te ao kōhatu noho ai. Engari, ko tāku e tōtō mai nei, he aha ētahi o ngā mātāpono, ngā mahi pēnei, eh, mēnā kua, kua haere ki te aru, ki te whakangau, kua mau mai, ana, ka tohatoha i te kai. Āe, Ā, āe. tērā momo mahi tahi, mēnā, Yeah. mēnā kua rite ngā kai i tōku kāri, i tōku māra, Āe. ka karangahia koutou te, te hāpori whānui, Āe. haramai mahi tahi, ana, kia rite tāu, Āe. Haere mahi Ia. tahi atu ki a koutou. Āe, koina, koina tētahi o ngā āhuatanga pea hei, hei mahi mā tātou, engari, ā, titiro ake ki te whenua nei, ā, iti noa iho te wā e taea ai e koe te whakamahi tētahi māra kai, Āe. hei, hei mahi pēnā. Engari, ki taku rongo kei roto o Waimā e mahia ana tēnā. He rahi ngā māra kai e mahia ana, ā, hei tohatoha ki te iwi o reira. Mōhio koe ki a, ki a, um, ai, wai nei tana ingoa, mm, Mākiha. Oh, Papa Rereata. Ā, Rereata Mākiha. Koia, koia te tino tangata e mahi ana i tērā mahi i, mm. pai pea te kōrero ki a ia tētahi wā. Āe, āe. Yeah. Kore, kore. Nui ngā kaupapa ki a ia. Huhukangia a ia, āe. Ia. Āe. Koia. Āe. Nō reira, ina, he, he akoranga kotahi, he, he ōhākī kotahi, he whakaakoranga kotahi, ā, e hiahia ana kia, kia riro ki ō mokopuna, he aha tērā akoranga kotahi, he aha tērā tohutohu kotahi, he aha tērā whakahau kotahi? Kia kaha te piri ki a rātou anō. ā, kia kaha te tautoko i a rātou anō. Kia kaha te whakapono ki a rātou anō. Mā te whakapono ki a rātou anō ka āhei rātou, ana, ki te mahi ngā mahi e kōrero nei au, mahi tahi, ā, kia pono ki a rātou anō. Wīdadakitati. Te mea māku rāwhiti. Ātaahua. Reira mihi kau ana ki a koe e te whaea. Ā, mō ēnei mahi nui kua oti i a koe me te mōhio he mahi nui anō kei mua atu i te hārarei. Engari e whakaae katoa ana ki ngā kōrero a Pāpā kia haere kōrua ki te hārarei. Ā, he, he mea nui tērā engari e mihi ana ki ēnei koha nui. Tohaina. Tēnā koe, ko taku. Ki tēnā, ki tēnā o, o āu tauira, o āu tamariki, huri noa i te motu. Kia ora mai. Ko te tūmanako i puta ētahi, ētahi āhuatanga hei āwhina i a au i roto, i roto i tēnei mahi a au. Mm. Ā, koinā anake te. te tūmanako. Āe, me te mihi nui anō ki a kōrua mō kōrua i whakaae kia hou mai tēnei kaupapa o Pūkōrero ki roto ki tō kōrua whare. E, e mihi kau ana. Tēnā koe, tēnā koe. Tēnā hoki koe. Tēnā koutou. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.